Oh, tangte mane non la so viral of thakalam hedi nili tik hopta hini ne hopta tho midulo theklong ili tumla non karbiang long nong nam chu thangklong non penti alang li ning mi parvik kiduk kelak phan kera pe pazir tamilang ni phan theklong bom alang la ke Ginu Vlogs pusipudam lah Ginu Vlog alang li men binong bang kosoni dala chini ne talang ni tum agarsen mirmili teron pi pune kosone alang ni tum brega posinonom ke juhet lo Facebook pente WhatsApp se putu YouTube lahilong laso se viral tiblo matidi an pente nili kinengi dun tukang tung kipu dun lang tung laso na mane laso viral la putak lama ke lang itum yung personally lamati munitum ke nonson angke non la youtuber do henten nahi viral kuri dun ke cilang mi ta nilita nona bage ningidel heta paklang dera nilita ke chok chilo hormo ni samtam hidani pon wa fita melang itum hanon son la viral kuri dun henten pilang theglong lo wa fita lang itum kupine kosone kupita ngachok chini kosono ni chini dera mati anu tinta chokpet lo ke chupune de yipa kecok coba kembali ke sana ini tinggi sini dende salam personal lama tadi wah kita mi menurut penang viral lo ahok lo jinsu mimi lo alang lila jinu blog safan stame jinsu mimi lam lo lang di panta alang di call record long kari long ateng te alang ni jitan alam te jinsu mimi amit bang neng misen amit mati lata sunit pan kidu kelak pan kerap tek jinsu tek amit pan mete misen halang lita lahi klempot ke jinsu emil angkola mirmili panstami alang li parnisi non hedang li theklong alang li kumat youtuber panani lang li lam kiti thakdon phone call bani pu bang mate hok alang li ni tehdi personally lam nang pilong chini dun pu bang mate kalang lo alang ta kupilo chini dun mane ala youtuber ha thakno thai de lo ken de lo sorang ta porsi ang nutin stami lahi bang ke advantage channel sanang nagla yonon thur bang khedi porsi mutamuti nili hin pen ngidun kang tung ke Ginu Vlog la pen mirmili teran pi tum stami kayateng kayamang kidu thuji fans nilhin pen ngidun niliki hola munit ke subscribe ke chok che ke ang nutin adomati di nang litumang bong che pakeng thudeno ke ching hon jin sodora nang tum ko ane relationship ke dori ding nengkan flipo ko ane ari ding lomati la ke chok che ke asap subang nutina dulu porsi nang tum upload dolang nanta hola mirmilis tami neng chirui do pen angko pujinu vlogs tami alang le neng chirui do pen kayateng kayamang lang tum sidu thute mi ikseni punil hin pen idin tungla an pente nili sonalam ni din tukang tungke la youtubers according tum stami lahu along lahu alam viral kuri henten ma ke